Dam weinia ar ein ffermydd ni. Stori dau ffermwr ifanc sy'n dweud eu bod nhw'n lwcus i bod nhw'n fyw. Mae risg o anaf i ffermwyr yn uchelach oherwydd y gwaith i ni'n neud. Beth yw'r dyfodol i'r diwydiant llaeth yng Nghymru? Geraint Jenkins yw hac yr wythnos. Mae angen stopi'r siopau mawr i'r elw enfawr ar gefau ffermwr bach fel fi. Ag Owain sy'n herio un o swyddogion yr Undeb Amaethyddol NFU Cymru. Cymod, i ni mewn system gyfalafol, mae'r rhai'n ennill a mae'r rhai'n colli. Oes, ond dwi'n meddwl mewn unrhyw farchnad, dylsa bod yna degwch, dylsa. Ond yn gyntaf heno, damweiniau ar ein ffermydd ni. Bythefnos yn ôl, cafodd ystadegau cyhoeddi yn dangos mai ffermio yw'r diwydiant mwyaf peryglus ym Mhrydain a bod nifer y damweiniau ar gynnydd. Heno, mae Catrin yn cyfarfod â dau ffarmwr ifanc sy'n dweud eu bod nhw'n lwcus eu bod nhw'n fyw ar ôl damweiniau ar y fferm. Fis Tachwedd y Llynedd, a Ben Harris yn gweithio'r fferm ei ffrind Matthew ymlaen ffos ger Aberteifi. Roedd Ben yn paratoi roi bwyd i'r moch ac yn torri tatws wrth gefn y tractor. Wrth iddo daflu'r llwyth olaw datws i'r peiriant, fe gydiodd y peiriant yn ei ddillad. Natural reaction yw panic yw eto. O'n i'n pwysio fe un yn wrth y machine gymryd allan i. O'n i'n ffili mynd o dyn. No way. Roedd siafft modfedd a hanner o hyd wedi gafel ynddo ac yn ei dynnu i mewn i'r peiriant. Roedd yn tynnu ei overalls yn dyn am ei ganol ac yn gwasgu ei belfus wrth iddo gael ei daflu o gwmpas. Roedd yn around 360 a roedd yn bwrw penne a fel bottom half i'r llawr. A fel y speed BTO shaft, fel mae fe'n gloi. A tro oedd ym around, a wel, oedd yn crysio hynna. Bob tro oedd ym around. Credodd Matthew i mewn i'r tractor i'w ddiffodd, ond cyn iddo gyrraedd, cafodd coes Ben i ddal yn y peiriant. Traes y bobydd off, jwmpa mas o'n a ambulance straight yn unrhyw. Nath Matthew i baratoi'r ffordd i'r ambulans. Erbyn hyn, roedd Ben yn anymwybodol. Wedd e llawr mynd i unconscious o fe. A oedd e'n tre galw a galw e. Yna, yn raddol, fe ddath Ben at ei hunan. A dechreuodd deimlo poen difrifol y dillad yn gwasgu am ei ganol. O'n i'n bygio nhw'n torri fy mas. O'n i'n treul torri fy mas i hunan. O'n i'n bygio. Mae nhw'n aml yn gweud mewn sefyllfa fel hyn, mae dy fywyd i'n flasio lan dylygiad i. Ydy, mae fe. Definitely. 100%. Popeth yn mynd drwy ddod y feddwl i. Peth mwyaf yn mynd trwy'n feddwl i, siwt yn ni'n mynd i weithio i'r aigau. A ffonais i Green a Lan, a wedys i tyw beth oedd wedi digwydd, oedd i pallu credu fi. Wedyn i'n meddwl bod fi'n joc gan. A wedys i tyw ddim joc rhag o'n, a ni'n wastad yn tynnu cwrs i gili. Ond we're hwn yn dead serious. Fe aeth yr ambulans â Ben i ysbyty Glangwili yng Nghaerfyrddin. Roedd ganddo wad ar yr ymennydd a'i belfus, ei luniau a'i goesau wedi torri. Dylen ni wedi marw noswaith ni. Wel, doctor wedi gweud dylen ni wedi marw. 8 mis yn ddiweddarach ac mae Ben yn ôl yng nghanol gwaith y fferm, ond yn dal i ddioddau rhai sgil effeithiau. Mae'r ddamwain yn dal yn fyw yn y cof i'r ddau. Os o'n i ddim yn ati i chopo yn oswyth, mae'n i ddim yma bod hwnna'n ei ddigwydd. No way bydd yma heddi. Oedd to fydd y neb yn cliwio edrych. Ac mae'r ddau wedi cael sioc at ba mor rhwydd all ddamweiniau fel hyn ddigwydd. Ti'n meddwl oedd y tip o ddamwain oedd yn aros i ddigwydd? Oedd e'n mynd i ddigwydd, neu jyst am? Na, dwi'n gwybod bod e allai wedi digwydd unrhyw un. Ar ôl sawl llawdriniaeth i ail adeiladu ei belfus, ei luniau a'i goes,
mae'r rhai pethau yn dal I wneud Ben yn anghyfforddus. Os mae'r rhai pethau wyt ti ddim yn fodlon I gwneud ers y ddemwain? Yna, unrhyw beth, ond ai byth nôl I wisgo overalls, never. Allwn ni byth jyst gwisgo nhw yn alw fi tîm nôl crosswch o fi. Mae'r ddau yn dweud eu bod nhw'n llawer mwy ymwybodol o'r peryglon dyddiol sy'n wynebu ffermwyr. Oeddi wedi gwneud tîm mwy gofalus ers ddau? Oeddi. Oeddi. O, lot mwy gofalus. Di fod yn pethau bach, pathetic felly. Felly beth yw'n meddwl, bwn a'n iawn fel an, yn bod rhaith diwedd ddim. Yn ôl ystadegau a gyhoeddwyd gan y gweithgor iechyd a diogelwch bythefnos yn ôl, amaethyddiaeth yw diwydiant perclaf Prydain. Cafodd 33 o bobl eu lladd ar ffermydd y llynedd, cynnydd o 10% ar y flwyddyn gynt. Ond y gofid nawr yw gallai'r ffigwr godi eto, wrth i'r tywydd gwael diweddar orfodi ffermwyr I weithio'n gyflym er mwyn gwneud gwaith hanfodol fel torri'r sylwair. Ymhymsaint ger Cyfyrddin, mae Irwin Richards yn ffermio defed. Yn 20 oed, mae e'n barod wedi gweld ochr beryglus y byd amaethyddol. Roedd e ar gefn beic quad pan gafodd ddamwen ar dîr uchel I fferm. O'n i'n hela, wedi 2 gloch yn prynawn I San Fforddus. O'n i'n mynd lawr y bancyn ar y motor beic. Oedd stepen le oedd defed I bo'n gorwedd. Oedd porfa hir na weles ymo fe. Bwrodd y beic y stepen a moeles I ymlaen. A landodd bac y beic ar yng ngosi. Roedd Eirwyn mewn poen ac wedi torri I goes. Fe ffoniodd ei ffrind 999 yn syth. A gofyn am yr ambulance awyr. O ffonio ni am ambulance, ond yn y lleoliad i'r o'n i, oedd yn lleoliad tebyg I hwn, oedd dim hewlydd, oedd chi'n bod ceie, oedd forestry, oedd ni byth I gael ambulance agos. Felly yr unig opsiwn oedd ambulance awyr. O fewn 10 munud, roedd ambulance awyr Abertawe wedi dod o hyd iddo fe. Cafodd Eirwyn ei gario i'r ofrenydd gan y parafeddygon. Y pulse yn ynghoes ti'n mynd yn wan yn yn rhodi. Felly, sef llif y gwad wedi stopo, dde dim opsiwn dan o'n amputato, ti'n bod? Felly, fi wedi bod yn lwcus iawn. Er bod y ddamwain wedi digwydd ar dir anghysbell iawn yn Sir Gar, fe lwyddodd yr ofrenydd I gael Eirwyn I ysbyty Treforys yn Abertawe o fewn munudau. Mae risg o anaf I ffermwyr yn uchelach oherwydd y gwaith I ni'n neud, ti'n bod? Allwn ni yma newid hynny, drych yr etirwedd yma, allwn ni yma cael y gwbl yn fflat. Mae natur y dymweiniau ar ffermydd yn golygu bod yr ambulance awyr yn cael ei galw'n aml I gefn gwlad. Mae'r peryglon o weithio ar ffermydd yn olygfeidd cyfarwydd iawn I barafeddygon yr ambulance awyr, fel Sam Williams. Da ni yn cael jobs I ffermydd reit aml. Yn yr ardal gwledig yma. Da ni'n cael ffermwyr ar quad bikes, wedi cael damwain efo tractor y hun, a weithiau yn y bydu. Ret aml mae ffermwyr ffermydd y hunan yn ret gwledig. Da ni'n gallu mynd â nhw lot mwy sydyn at yr hospital. Eleni, yr ambulance awyr yw elusen y flwyddyn yn Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ac yma'n y sioe, maen nhw wedi bod yn codi arian at y gwasanaeth. Es I gwrdd â chadeirydd Ffermwyr Ifanc Cymru, Dylan Jones. Oherwydd natur y tirwedd a'r ffaith bod ffermydd mor bell wrth I gilydd yng Nghymru, ti'n meddwl bod y gwasanaeth ambulance awyr yn arbennig o berthnasol ac yn bwysig I chi? Wel, mae'n pwynt hynod o bwysig. Mae'r natur daearyddol ble mae'r ffermwyr y tirwedd, yr hewlydd sy'n mynd i'r ffermydd. Achos bod ni ddim up to scratch fel wedyn ni ar y funud, mae'r gwasanaeth o'n ambulance awyr yn rhoi cymaint mwy pwysig wedyn, achos bod nhw'n gallu cyrraedd pobl sydd wedi cael damwen cymaint yn un gynt. Mae'n costi 6 miliwn I gynnal tair hofrenydd yr ambulance awyr yng Nghymru bob blwyddyn. Ac fel elusen, mae rhaid i'r ambulance awyr ddibynnu ar gyfraniadau'r cyhoedd I gynnal y gwasanaeth. Ond mae'n alwadau i'r gwasanaeth gael ei ariannu o'r pwrs cyhoeddus a'i gyllido gan Lywodraeth Cymru.
Ond mae'r rhaid cadw'r wasanaeth yma fynd. Chwbod, mae'n profi bod yn safio bywydau. Felly pam, y cwestiwn yw, pam nag un o'n cefnogi e? Mae'n erchill fod y Llywodraeth ddim yn cefnogi'r elusen yma. Yn ôl Llywodraeth Cymru, maen nhw yn gwerthfawrogi'r gwaith mae'r ambulans awyr yn ei wneud. Yn ôl Llywodraeth, maen nhw eisoes yn talu cyflogau parafeddygon, ac yn nad yw'r elusen wedi gofyn am rhagor o arian. Ond yn y pen draw, a'i cyfrifoldeb y ffarmwr yw i sicrhau nad yw bywydau'n cael eu rhoi yn y fantol. Mae 43 o bobl wedi cael eu lladd ar ffermydd Cymru dros y ddegawd diwetha. A ddechrau'r flwyddyn, cafodd siarter diogelwch newydd i lansio i annog ffermwyr i ystyried y peryglon hyn. Roedd mudiad y ffermwyr ifanc yn rhan o sefydlu'r siarter. Rhywbeth jyst i codi ymwybyddiaeth, rili, bod ffermwyr yn edrych ar ôl unen bach mwy, neu'n siŵr bod pethau'n saff dyn nhw ar y ffarm, unrhyw beth rili i helpu nhw mynd gartre ar diwedd y dydd. Bellach, mae Eirwyn yn dweud bod y ddamwen wedi wneud iddo sylweddoli pa mor beryglus gall y tirwedd hyn i fod. Mae'n neud i feddwl dwywaith. Dwi'n bod un berson eitha fflaiti, eitha ymwy mynd, y sy'n gallu sefyll rhi man yn rhi y hir. Ond fi'n cael bod ffermwyr ar fai ym un, fod maen nhw'n rhoi iechyd i stoc a'i anifeiliad cyn i iechyd i hunain, fi'n gwybod, ar adegau. Ac sy'n credu dwi'n ei wneud. Yn dilyn y ddamwen, mae gan Ben 4 darn o fetel yn ei gorff. Ond, er i fod yn ôl yn ffarmio, mae agwedd e a'i ffrind at fywyd dipyn gwahanol. Beth yw wedi'n parchu o blaen, beth yw'n parchu nawr. Fel teulu, ffrindiau, a lot o pethau lot mwy bwysig na beth yw nhw. Oeddi diogelwch ar y ffarm yn lot mwy bwysig ti nawr? Oeddi, definitely. It only takes one second. Dwi'n gallu ni wedi golli i gwrdd ffrind yma, rili. Yn rhan 2 heno, ar gyfwng y diwydiant llaeth sy'n poeni ffarmwr ifanc o Dal y Bont. Croeso nôl. Mae pris llaeth ar ei isa ers 7 mlynedd, a mae disgwyl i'r pris mae ffarmwr yn derbyn am ei laeth i ddisgyn hyd yn oed yn fwy. Mae Geraint Jenkins yn 25 blwydd oed ac yn godro ar ferm ei deulu yn Hal y Bont. Ac yng nghanol holl ddadle a'r protestio, Geraint yw hac yr wythnos. Harry, mae'n wych o gloch o bore, a croeso mai i ffarm Cerrig yr Anau. Dyn ni'n godro biches y 110 o dda. Ie, dyn ni'n godro. Bob bore, bob nos, bob diwrnod wythnos a trwy'r flwyddyn. Un o'i diwrnod olig. Wel, dyn ni ar gychwyn, felly dyn ni'n bwrw fewn iddi. Dyna ni hanner ffordd trwy godro. Tas yn cymeriad 2 berson, fi a'n nhad. Biches y wartheg Holstein sydd yma ar y ffarm gyda ni. Dyna ni'n dewis wartheg Holstein ym rheswm fan gwneud nhw gallu naturiol i leitha. Mae'r gwartheg yn godro y ddeithi 30 litr y dydd. Ac mewn flwyddyn, mae'n cymeriad 9,000 o literi. Wel, mae'r godro wedi dod i ben, a mae'r llaeth yn ei wedi gynhyrchu yn cael storio fan hyn, yn y tanc llaeth yma. Ie, mae'n cael ei gadw dan tymeredd isel, tan bod y tancar llaeth yn barod i ddod i gasglu. Reit, wi off i gael brecwast. Wel, mae'r llaeth yn ei wedi bod yn gynhyrchu bod yma wrth i'n cael ei gasglu gan ein cwmni prosesu llaeth. Ac yna mae'n ei ffwrdd i gynhyrchu bob fath o bethau. O fenyn i gaws i iogwrt. Ie, bach o bopeth. Mae rhai o'r prif gwmnïau Pryden yn barod wedi torri 2 giniog o litr o ddear pris llaeth. A'r sôn yw bod nhw am dorri 2 giniog arall. Pwy synnwyr sydd hyn? A'n unen barod yn gweithio ar golled.
Mae'n costio 30 ceiniog I ni gynnyrchu bob litr o laeth. Mae hynny'n cynnwys bwyd, gofal, ie, a llafur cariad ni. Ond ni ddim ond yn derbyn 26 ceiniog am bob litr o laeth, sydd yn golled enfawr. Yn ystod y ddegawd diwetha, mae dros hanner o ffermwyr llaeth Cymru wedi gadael y diwydiant. A dwi wedi gweld hynny ar garreg drws yn hunan. Os da gwybod bethau mynd I wella, y pryder yw, bydd mwy yn gadael y diwydiant. Mae'r botel y laeth yma yn costio 58 ceiniog I chi brynu yn y siop. I fi fel ffarmwr, mae'n costio 68 ceiniog I mi'w gynhyrchu fe. Mae nhw'n trafod rhagor o doriadau iddo fewn yn fis Awst. Ac os yw hynny'n mynd I ddod yn wir, Fyddai ond yn derbyn 56 ceiniog. Mae'n botel yma o laeth. Fi yw'r 5 cenedlaeth I ffermio yma yn Gerrig Rannau. A'r gobeith yw, bydd 5 cenedlaeth arall yn dilyn ni. Ond os yw hyn am ddigwydd, mae'n rhaid I bethau newid. Mae angen fwy o sicrwydd y dyfodol y diwydiant llaeth. Ac mae angen stopio'r siopau mawr i'r elw enfawr ar gefen ffarmwr bach fel fi. Mae'n hen bryd roi stop a'r llaeth yn gadael gât y fferm ar y golled. Ond beth yw eich barn chi? Fyddech chi'n fodlon I dalu mwy am eich llaeth? Dyna yw cwestiwn yr wythnos. Byddech chi'n hapus I dalu mwy am ddeithio llaeth? Na, Sian. Na, pam? Achos mi'n cael ei digon fel mae ar hyn o bryd. Byddai'n, os byddai'n meddwl bod y ffermwyr yn cael pris teg am e, wel, byddai ni ddim yn mynd o roed talu bach extra o'r un, byddai'n cadw pob un yn hapus. Na. Pam? Mae'n costio fwy I fyw a beth I. Byswn, dwi'n meddwl. Pam? Oherwydd, da ni angen llai. Sut ti'n hapus I dalu mwy am pris dy laeth di? Na fi. Mae pob ffermwyr yn cael pris teg am llaeth nhw. Na, just profit margins o supermarket sy'n mynd lawr des. Dwi'n meddwl bod o'n digon teg, oherwydd maen nhw'n gweithio yn andros y galed, chwarae teg iddyn nhw. A dwi'n meddwl bod nhw'n heiddi mwy o bres amdano fo, chwarae teg. A chofiwch allwch chi bydleisio a roi eich barn ar ein gwefan ni, neu anfonwch eich sylwadau ato ni ar Facebook neu Twitter. Mae dyfodol y diwydiant llaeth wedi bod yn destun trafod mawr yma yn y sioe. Heno ar Hacion Holi, Ywain sy'n holi, Cadeirydd Bwrdd Llaeth, Undeb Ameithwyr NFU Cymru, Alan Jones. Dros yr wythnos diwetha, mae ffermwyr ar draws Pryden wedi cynnal nifer o brotestiadau yn erbyn y toriadau ymryd llaeth. Ddoe yn y sioer y gweinidogion Llywodraeth Cymru a Llywodraeth Pryden yn cyfarfod cynrychiolwyr o'r diwydiant I drafod yr argyfwng. Fe benderfynwyd mewn egwyddor ar gytundeb gwirfoddol I roi mwy o bwer bargeinio I ffermwyr gyda'r manylion i'w trafod dros yr haf. Es I holi Ale Jones, cadeirydd Bwrdd Llaeth, Undeb NFU Cymru. Dewch ni ddechrau gyda'r problemau sydd wedi bod yn ddiweddar. Ni'n siarad am marchnadoedd yn y bôn, ond I ni a grym yn y farchnad. Yeah. Chymod, I ni mewn system gyfalafol, mae rhai'n ennill a mae rhai'n colli. Oes, ond dwi'n meddwl mewn unrhyw farchnad, dylsa bod yna degwch, dylsa. Dwi'n meddwl, os ewch chi I lot o'r marchnadoedd mewn rhan, dwi'n meddwl sylwch chi nhw yn marchnata cynnyrch masnach deg. Iawn? A maen nhw'n trio cyfnogi cwmnïau sydd mewn gwledydd trydydd byd I gael fasnach deg. Eto, ar y traethau ni'n hynna'n, maen nhw ddigon bodlon I gael sefyllfa lle mae'r farchnad yn gallu dweud dyma fydd y pris, prosesydd yn cael pris yn rhoi yn ôl I ni, torri'n pris ni ac yn dweud mae rhaid I chi gynnyrchu fo I ni am ddeuddag I ddeunaw mis eto a sy'n chi ddim dewis.
Dwi'n gweld hynna'n farchnad deg, fi fy hun, lly. Ie, ni'n gwybod bod ni mewn cyfnod economaidd anodd. Fi'n siŵr bydde'r person a ni sy'n mewn i'r siop, sy'n prynu bara, sy'n prynu menyn, sy'n prynu llath, sy'n prynu hifen. Dwi wedi eisiau gwario mwy chwaith, ymdyn? Na, dwi'n dall hynny, dwi'n dall hynny. Ond beth o'n i'n bryderus yn ei gylchod e? Mae yna 2,000 o gynnyrchwyr oedd yna yn wlad yma 10 mlynedd yn ôl. Da ni lawr i 1,900. A dwi'n bryderus lle byddwn ni mewn 10 mlynedd. A byddwn ni wedi colli 1,300 eto. Mae yna farchnad, mae rhaid ni ddiogelu. A mae'r cwsmar yn ymwybodol bod rhaid ni gael llefrith. A mae'r llefrith yfed yn gynnyrch ffres. Mae o'n gynnyrch da, mae o ar y silffoedd, o fewn chydig o ddyddiau o fod wedi cael ei gynnyrchu. Diolch yn fath o beth fe ddwch chi ddod â fo mewn tancar o ben draw byd. Ond falle, os angen i chi fel ffermi, falle aros gyda'ch gilydd yn fwy, i sefyll lan i'r rhai'r bobl yma fel un uned, chwa ni'n gwybod NFU o'r FUW, ni'n gwybod yr anghydfod sydd wedi bod dros y blynyddoedd. Odi hwnna'n symptomatig o falle y problemau, falle bod rhaniadau yn y diwydiant yma? Ond wyddwch chi beth hefyd, mae'r proseswyr neu'r archfarchnadoedd yn dda iawn am chwilio am bethau i'n gwahanu ni. Mae nhw'n bach yn gyfrwys yn rhan yna beth. A iawn, natur ddynol yn golygu, mi reith un am hanner ciniog a ciniog, a maen nhw wedi rhoi yr abwyd i denu pobl teg at ddim ymryn bach lia. Ond beth sydd ti cefn i hynna? Ond bai chi'n ffermer i hwnna, dwi'n fwy bydd aros ddech i lyd? Natur ddynol, natur ddynol. Iawn, natur ddynol. Ond beth sy'n digwydd ar hyn o bryd, mae pobl yn trio dod yn ôl at ei gilydd i gydweithredu. Mewn byd delfrydol, beth i chi eisiau gweld? Dwi'n bendant eisiau gweld pris sy'n adlewyrchu y costau cynhyrchu ni. Dwi'n ymwybodol hefyd bod yna sefyllfa byd eang. Da ni'n ymwybodol bod ni'n chwarae mewn marchnad byd eang hefyd. Be dwi eisiau weld ydy tegwch trwy system gyfa. Efallai ni ddim dweud wrth y cynhyrchwr sy'n oed bwyd ran nefiliad, dwi'n talu llai ti am y bwyd heddi yma. Dyna sydd wedi digwydd i ni. Mae rhaid i gael y broblem wedi i'w sortio unwaith ac am byth, mae rhaid cael tegwch reid trwy'r gadwyn. Trwodd o'r cynhyrchwr i'r prosesu ac i'r gwerthwr wedyn yn y siopa. A dyna tegwch a lefel o bris sydd yn rhoi hwb i ni at y dyfodol. Dwi'n meddwl fysa ni wedi colli 1,300 o gynhyrchwyr mewn 10 mlynedd. Peta'r pris wedi bod yn iawn. Ond dyna i'r realiti'r farchnad yma bydd y rhai yn dweud chi. Dyma i'w marchnad. Ond dwi'n meddwl bod rhaid i'r gwleidyddion sylweddoli, mae rhaid nhw ofalu amdani trigolion i'w gwlad i treth dalwyr nhw. Mae rhaid ni ofalu am y marchnad cartra a diogelu hi. Dyna ni, Ale Jones, diolch i chi. Croeso. A dyna ni o'r sioe. Wythnos nesaf, bydda i'n cyfarfod â Dai Roberts, brawd bachgen ifanc o Sir Gar gath ei ladd tra'n ralio. Dwi beth yn gweld diwedd bywyd, achos ti yn y car yna, ti'n invincible. A bydd hacker wythnos yn cwyno am gynlluniau Llywodraeth Cymru i warchod yr arfordir. Hacio nos fawrth nesaf am ddeg.